Malipayon nga oras sa tanan nga aanhiha aton yana. Ang pagkalipay natiro tikang haiba nga dapit. Talagsaon nga higayon inisalit ka dinaapi didi. Ang pagsayawing pakita anaton pagrayha. Alapangita na tinig aado kay basit ikangan sayaw nga bantugan ngan basi makitan nimo pamustura. Inahangahangan mga katawhan ang mga bisita puros nagaandam. Kayang era turnunuron niyan paman samtang naguhulat ikita niraan kalugaringon nga sige ang sayaw. Samtangan padis ingin kapos na an panyuli tuhala na buklara. Mga katawhan nagkakadaon pagbutang haton niray karan. Kwarta habulsa kakait sa labis nagun haton mga bisita. Ayaw pag-iha kwarta tero kakaibangin iton magin matupa. Kamaupay pagsitan batanon ngan kalagsan. Nagrarayhak waray hunong nga kalipay. Mga bayhon permi lamang hiyong-hiyong. May naluhod habot ngahan sa rayawan. Samtang sige an parakpakhan katauhan. Sige liwat tawahan mga kalagsan. Kay nabalik an ira pagkabatanon. An kabataan nabulighan karisyuhan. Nalain nila agawasan sa rayawan. Samtang naman an mga kaulitauhan.